Okay. Very well. We're going to actually in group Ella Tag and Ghuth na Gaeltachta. Eigenlijk je weet in beter salary en we van Aoine zal dat niet meer een countdown 3 noemen. Eenmaal mag niet alles Ghuth na Gaeltachta. Gira boeien is agreed nieuw split aan Ghuth na Gaeltachta. Agreed nieuw vallen chul transfartie het Gira gehamlan een Gaelge is een Gaeltacht. Éist an raite abríon mit go dlúchlas na cosí pobl, agus tá rint cosí pobl nachrábal a bhéin seo aniu, agus a far caiú, rint le nachhuar caiú a bhaithe bhéin seo, agus deir se dar am lórte a san aniu. So bhailim just na cosí sin a liestaldig, córtham an Feabhra gídór, córtham an Ilan Charí, córtham an Ilan Erin War, ag sé hen wain bal na finne, céim in íar na dúinúh, cosí pobl gart a harke, agus Éisland Ceolchara. So sin drama na tasesta le sin go bhfuil ag glóir tear san aniu. Nes Jerma Eugene mar tasesta a couple of moments of fresh air through it, no way. So Jerma yet clear sin trí nómid. Okay, so Boiler dus right go bhfuiltí an Ghuth na Gaeltachta ar an strateis Feabhra. Aníon mid gur céim hon tasí santasa atá an don Gaelge agus don Gaeltart gohfuil a léhéis da strateis an ag an level sin den realtas agus tá sé tasal le fad an le. So fáiltí mid ribh agus má hartar an muinniú cuí ar fáil agus má hartar na rudí seo le go bhéim a testa plán is cinnte gur plán dearafa bheits an don teanga. Agus sin mid fásta gohfuil se táhacht a gohfuil takeíocht trasfartí a lára gan rud mar gohfuil le leanú na has agus cinseart ó hí plán Feabhra an de. Éist an raite tá deacrat santasa Aoine leis an plán agus tá sé bh consin seo óna daoine eile le go bhíonn seo níos leithiniu sé sin an tíú Gaeltart a dói. Tá géirthéim teanga sa Gaeltart. Déir an staidir teangálaí a gaibh is a seaartlainn, má leanú muid a ré faoi mar a taradí faoi láthair, go méid dearú leis an Gaeilge mar hanga phobal in sa Gaeltart tús tí da Feabhra. Agus sin ins na Gaeltachtaí is leidere chomh mai. Agus fáil siú sin an gaibh is a seart agus deir se tús tí da Feabhra go darlathe seo. Mar sin tá gae le gníomhú go préine, a níl an préin sin le ficeal in sa strateis seo. Níl an focail géirthéim nó préin luaite sa strateis HRB. So, rudder them with a new rate, no, Gagahi Shivsha and State, Shivsha Takar and Jurest Strategy Shola Hilla, the Gary Arisha Reg or Salyar, go well and State again, Instant Strategy Show, go well, Gearham and Segeltar, as Gosha Sesta, Mordrich Lauras, Nislo here, came in the Mishnula Alaku Legaling Necklace. Ni Fatal and Janssen Ray, Moravimage Gadisha. So, an cheadra de tamid ag malú, ná go mo spricán sa phláán seo ó híomh na cansearí dúthais. Sin spricad sa phláán faoi lethir nó ó híomh na cansearí leithúil. Céird faoi na cansearí dúthais. Cén bhaid an spricáhainte má ó híomh na cansearí leithúil, gan cansearí dúthais bheith san éireú. Céimiid líon na cansearí dúthais a bhéadú. Cén dóid go bhfuil sin dhéanú? Well, tá dhé frí bháilú aganine. ó híh sin. Sé sin go goramid takeíart, structar takeíart ar fáil don na cansearí dúthais. Don na tealaí seo atá ag tógáil a gláán le Gaeilge. Go néireamid lofa, téimiid in seo le takeúlah agus go mós acu sin. Agus an darad nó gnéant for sáilearú agus neartú ar ról údaras na Gaeltachta agus na heagriaí pobalhaí sa Gaeltacht. Mar is siad sin a bheits a cár an plán seo a bhéin, a níl an plán sáilear faoi lethir. Nes ó híhann dé fáinte sin, díar a báilm beidir coppla fó fáinte ré. Ó híh an takeíart don na cansearí dúthais nó na tealaí atá ag tógáil le gláán le Gaeilge. Céird is féidir le dhéanúin sin. Well, ever a hín agus an rud is táhachtaí agus an rud is préinní nó policy nation to bhean maidir le heide as Gaeltachta. Cén méid blian a gaithimiid fannacht le seo, ó bunú an stéit seo, ní éann sé éon cíal go bhfuil an curriculum céanna a chur a bhéim sa Gaeltacht agus a téis a chaile an tír. Agus an rud ag tarla faoi lethir, tá poistí scala ag galistena scala, le an na poistí na bhfuil focail Gaeilge acu agus le an na poistí in na gansearí lífa. Agus tá muintear a geirí freastal ar sin, agus níl an córas faoi lethir, níl sé gáil chun tarbh de ceachtar den dé Eúpa. Tá muid déanana neamart níomhain ar an cansearí dúthais a fásta ar na fólamáí. So tá géir leis an policy nation é dehas, agus tá géir le board é dehas le
leis an policy sin a th a bhéim. Agus muna bhil an rinneide a sésta dhéanú, cin fáil na dogan grúpa éfachta cos le cág é dhéanú. Mar tá sé léirí acu sin ggóil sama cúin sarad. Nes ó híh an tealaí céir a lis go féidir le dhéanú, bhil luid daoine níos luithe, mar hampla go mó scéim an atá dírithe ar an cantar baile ón chliaháin. An scéim atá fi lethir tá sé dírí ar daoine ó sé bliana díos a ré. Faoin am sin tan caiilte caiití na daoine eil sal dasnín sal mín na poisttí ar na poisttí ar a tíal. Go mó inadí takeíocht í tealaí, cos leis an inad an seo, an chaile Gaeltachta le freastal ar riachtanas na tealaí sin, agus na seirbhísí bhar fáil tréigéige. Go mó imartí sport agus pobal a thar fáil, agus muoinú a thar fáil don imartí sport agus pobal tréigéige. Sin go mó cóhaics eile ag na poisttí, tú muid an choras éite has, an bhfuil an Gaeilge mar deartha seansa acu an Gaeilge úsáid. Mar tá sinnig tastal inis fiúhhain in sa Gaeltachta. Ní bhain tú muid an Gaeltachta a in sa Gaeltachta. Now, an dara a luime nó saillar agus neartú a ról údras an Gaeltachta ag san agriatí pobalhaí agus thesan go rite har an nám a ddíar bhhailm just bhain se leidir dhéanana fuidir de seo. Tá mí chuim níos mór ar loch na Gaeltachta faoi an éithú a tá bartaí a seo. Cén fáil? Mar na bhfuil sé saillar ná céim síos atá thuirt an údras. Mar dúirt le négan sin léadí ó buise údras na Gaeltachta ó 10 milliún a dhéhhílas a thart go dtí 3 milliún a dhéhhílas a déisisin, léadí de 10 milliún tú sí a ggéibhlíon, ag an nám chéarna tar a réineisling, tá muid gairí tiú cuairimí thuirt an údras. Las muid an Gaeltachta. So ní héanaan déad le chéile, íslú muoine ar na cuairimí, cé a gal chaú an máth lei sin. Agus sin ogla tar mar na Gaeltachta, na gur éil sinna tu ar háint má, gal chaú má, agus go gaile se má ó híh fastiíocht ó híh chuile gléad an obair tá údras na Gaeltachta a dhéanú faoi lethir, agus a tá bartaí a dhéanú faoin phláán seo. Agus just an pointe dearna nó hían agriatí pobalhaí, seán a daoine tan seo aniu, chuid acu was grúpi móra, chuid acu grúpi beige, a sinna daoine teag féimú ar an talú, agus tá takeíart i dhí áthú sin chomáid. Ní féidir lábhar sin planan na teanga chuir le chéile agus iad a thar bhaim. Níl sainiála sin acu, tá coideú dhéharú sin ó híh an údras, tá muoinú dhéharú agus caiifar sin dhéanú, má tá muid geirbh réala fuidir don plán seo. So gur míle maithaí agus tá buair go neha mé charna.